teraz už to ide. Takže zdravím, dobrý večer pre všetkých prajníkov, neprajníkov, hejterov aj fakerov. Áno, tady sme. To je natočené pre Regionál TV Popudinské Močilany, zdraví vás moderátor Jurz Stand for Women. Takže máme tu našeho prvého pacienta. Volá sa, že Mišák Horváth alias náš strojník s veľkým pupkom Kaiju. Zavolajte čekrov na ňo. Mám na teba pár otázok, že prosím ťa, povedz nám v tejto danej téme, že aký máš pocit z Plaveckého štvrtku a z Brodského? Plavecký čtvrtok by dopadal. Trošku volúme. Trošku volúme, hlasnejšie. Úplne špatne dopadal. Ale Brodské ubajili sme. No úplne. Fešáky. Dobre, ďakujem. Idem ďalej, toto je náš fitness trenér Miroslav Zelenka, ľavý prúdar, je ľavý ako vždycky. Na teba pár otázok. Ako si spokojný s tvojím výkonom a s výkonom celého týmu Plaveckého štvrtku, ktorý sa konal v sobotu, tá súťaž? Áno, ja som zvedavý, čo dá. Neobajili sme tretie miesto alebo druhé, ale myslím, že úspech celkom dobrý. A v Brodskom Miro, co sa prsíš? Dobrý útok. Pekný. Môj nálev. Môj nálev. Prvý útok 18-46. Dobrý, spokojný. Nemusí až tak hlavý, no. Nemusím až tak hlavý. Raz za rok to dal, prvý, konečne. Raz za čas to aj trafí. Áno. Ďakujem za rozhovor. Takže ďalej tu máme aj hostia z Brodského. Ja som host doma. Akože u nás, v našej reportáži, tak tichučko. Ivánek. Ľavý prúdar. Najlepší pes je upečený v Brodském. Tady je důkaz, vedúci týmu DHZ Brodské. Takže v prvom rade by som vám chcel poďakovať za to, že sme sa mohli zúčastniť tejto súťaže, že sme boli pozvaní. A teraz na teba pár otázok, že ako si spokojný s priebehom súťaže a s organizáciou súťaže? Priebeh súťaže. Si nám došli už o 7:30. Dano je homosexuál! Sme o 9:00 začínali. O 9:00 sme začínali a o pelu sme už neboli psi. Za druhé, cigára, který jste si mysleli, že jsou bravčové, také byli za Boša, došli o 8:30, ještě stále před začátkem soutěže. Hej, ty jste mi robili rozhovor, lebo já s tebou. A cigánska, která byla special edition a la Bernardín. Ja, že to byl retriever podľa tých klubů. Ne, nevidíš to, čistý Bernardín. Už došla 9:05. Takže ľudia si nestihli využiť krásy Brodského. Jasné. Môžeš pokračovať. Takže pokračujem ďalej v našom týme. Tu je naše Bčko, furt je to Bčko a nemá na nás Ačka. Proste je to úplne Bčko, Adamus Lastovič, Krkovička. On nevie povedať dodištore, takže je to Rastio, ináč sa volá Lastio. Lastio, aký máš názor na Plavecký štvrtok, ktorá súťaž sa konala v sobotu samozrejme? Já jsem myslel, že jdeme do Rimavské soboty do piče, my jsme se ocitli ve čtvrtku, však v sobotu je čtvrtek, já už jsem dostal jakýsi zmatený. Jsem myslel, že do Ameriky cestujeme. A v Brodském viděl jsi nějakého psa? Tady běhal taky nejrychlejší na světě, nevím, kde se to nabral, od něká vyplo. Jak to říká, ne? Jak to říká? Si sa bránia útoku. Ďakujem za rozhovor. Mám ich rád tých chalanov. Jasné. Ďakujem za rozhovor. Počkaj, že ich mám rád. Pokračujem ďalej. Ty si nejaký vysoký. Manager Zelenka. Takže... Ja si myslím to isté, že chalani spredoval sú super. Ďakujeme za rozhovor. Takže... Bola motivácia dopredu. Mário Zelenka, to si spokojný s našim výkonom v Brodskom a v Plaveckom štvrtku. Tak v Plaveckom štvrtku tak začneme tak. Spokojný som dosť dobré, lebo sme dali 2 dobré čase v Plaveckom štvrtku. S 1.8 strojnou na 3.1.
Tak my na to máme, my sa hejtujeme. Hejteri aj fejne. Dále by som chcel povedať, no, do Brodského sme došli trošku skorej. O 6:30. Ale iba trošku. Tak nejak. Zvedli ste všetkým psu. Začali sme to Jeden tu biehal. tak lightovo, trošku sme sa zdriemli, niektorí. Obhájili sme to. Yes! Dobře. Pokračujem ďalej, že Ale to- Savana Puma, zdraví ťa Zadek, Dano a Radek. To je môj Zadek, levá půlka Radek. Ne, víš, jak je pravá půlka, ty si to kakaové oko. Pecko, Savana Puma. Já jsem kopota, vy jste pravé levé vajce. Takže Radko, alebo Radek, ako si spokojný s tvojím a mojím výkonom plaveckého S tvojím zadkem. Ne, dneska na parádu obhajili jsme prvé místo z minulého roka. Nevím, kde jsou ty poháry, kde to tady koluje. Tady jsou ty poháry, máme to. Počkaj. Neví, či nemá paměť, víš? Začali jsme tak před 3 dňama, 4 dňama chystat souťaž. Viděli jste sami na internete, dávali jsme se fotky, jak tady bylo zaplavené. Podarilo se nám nemožné, jak na Pánu Bohu, aj keď něho nevěríme, jeho pěkně, vysvětlo, jeden ideální člověk. Jestli si někdo může stěžovat nějaké krčíce, tady jsou, co dál, osvětlení. O osvětlení jsem se staral tento rok já, myslím si, že to osvětlení na základní bylo výborné. Pán elektrika. A pomáhá, pardon, pomáhá mi Suleček. Ten náš teplý. Co tady dá rukou dodat? Chudiny už to brali po druhýkrát tady, na druhý rok se povídal, že jim ho nedáme. To si ještě rozmyslíme, ale to si ještě Ale rozmyslíme. jinak jsou to výborní chalani, rýju jsem jim hned od samého začátku. Radil jsem hned, jak jste, vylosovali jste si jedničku a jste jedničky nakonec. Tak gratuluju. Gratulujem druhému místu. Také, dali jsme to u vás, pokud jinak, byli jste vy druhý, takže jste nám to vrátili. Karma je svině, chalani. Dobre sme to rozdelili, myslím. Dobrá. Takže pre Regionál TV Popudnické Močidlany z jeho týmu Funk To jsme jen máme adoptovaného ještě. a s hostiami Pešáka. Jurozdec, Puma